Ili Karbi atum ke lammet lamchong purom puthi kardom kardi penang an do. Iphu iphi atum pen nangkethan tekang sitame do. Lasonsi sok longtar mate arlong athak along sok arong kevang pusitame penang an atum kechini lapen ketheklong lapen karjulong atum ta dolo. Labangso arlong along amethang amatsi sok arong kevang lapen barla apor te sok arong chevangpo lapen ningkreng apor te labangso sok kridunpo. Labangso sok amidu chohangdam atum sitame penang an atum dolo. Athe monit atum kachethan pon ateng le putangte labangso sok midu jongsi ili sai chotiki along labangso sok pangvuidun le putangte sok abang nangmesenpo lapen asok sitame ai nangkampo pusi penang an atum ke chethan ponpon. Labangso sok longtar labangke Phuloni MAC constituency keparlo pon Bachok Rongphar arong pen kahelo kilometer 15 inglong arlok along kedo. Lapen penang an labangso sok longtar karjulong pen ongdung arat atum ta kelangdun ta penang an atum dotanglo. Tu sok longtar along Kokrajhar lapen kaprek kaprek heloving heloving arat atum pen sitame labangso sok longtar along paledamsi hirjume kechohang atum anta do. Sangpi Rujita Beypi pen Arnam kardom abangpi pen kepachini pon ateng ke labangso Langparpan sok longtar along aminu kecho-endam abangphu atum bang 82 arat atum paledamlo. Lapen sai angdeng apen kaprek kaprek arnam aphan sitame ardom ardi pen Lukhimi asok minu chohang ponsi labangso ajai mek sitame Sangpi Rujita Beypi pen Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri pon ke prapjin pen laso asai hem along kedo kethak ahem nangkipi pon asonte mesenji puta chiningri ponthu. Sok longtar along kehon atum ke neke Tarabasa asor pusi nangthan he. Tarabasa asor si kehon pu. Sitame neli bang e sok longtar along kehon atum aphan sitame choro-iklo, alangtum sitame dak ko-an ne pangthirthek ason lo mati. Lasi choro-iklo. Sitame lamthe isi bang keningje kangtung ke lale he. Kehon abang kehon-iklo, mesen-lo, ta barpi barso abang chepajar chet asonte pusi neli bang ningjedetlo. Te arnam ahem pinak apot. Pangthir bang, pangthirjirlo te iliphi atum ta bang dothippo pusi mathalo. Sitame non bang e dak masi dokok barpi barso pen asa-o chepajar chetlo pulote iliphi atum ta do-unpo. Athema nelitum aphrang kevang lason dolo. Mane dak adung he Suwasuti nangkejong ma nelitum dak dodelo pusi iliphi atum kipu. Lason thakthak si mo dodedet pote ilitum siksak aret nang. Along kaprek aminu kecho-endam long athai avedet nang pu aphansi neli bang e kamatha damlo. Lasi dak pen chepajar chet pote bang ta nangdodun thippo. Ilitum ta Karbi atum do-an sitame nangcho-en longpo pusi matha ponlo. Tangte muhet nelitum kevang, nanglitum along nangkedun sitame penang an kasiksak do la. Ahok lo. Tovar kedam kevang kacheleng labangso alam aputhak nangli non la kekibom labangso sorkar atum aphan kachiningri lason pado-i ma? Labang chiningri ingtung-ik bik anlo. Mane athema Karbi atum ke duk soi sai de lang mati. Kalang, kalang. Nelitum det le nangke-enji kali, anu kaprek atum ta nang-enji. Kalang, kalang. Bhokto bhokti atum ta dukpik, lapen te along kaprek pen sitame kevang dui. Ta tovar ajak abang asa-o nangbonai piphrui asonte mik pari pulo. Athema tovar ave siksak-ik bik pini ta nelitum ta ekdom bang rit kepan me kekai tang ajo ekdom atumi dong ekai ne pini keso so kali lang dong set sat ta kevanglo. Ta upai ave iliphi along nangkele nang pu aphansi pini sitame me akar ajat ta chechinine pinsi nelitum vang-iklo. Tangte la non ladak nangchetongdun anke dolo lasi la nangchetongdunde arat atum aphan sitame pini kipuji ason dun. Ahok lo. Mane nangchetongdunde ta dukpik lang lapen te dak nelitum along kevangji atum ta do-ikvik lang. Mane hala non kevangji, nelitum along kevangji atum aphan sitame alangtum ke non Bristibar arnisi nang-en-ikji pu. Lapen te hala nangke-endunde pin atum aphan sitame neli ke kachiningri kangtunglo. Athema nelitum ta dak nangke-en ningkan 10 nang-en pen ansi ani om apuru aphan dar ingkro ingtong an sitame adon tin ta dorep pu asonsi kachetheklonglo. Lasi anut kaprek arong kaprek pen sitame dak nangcho-en ra alangtum sitame anu adon tin sitame sokthe sangthe padun nang, puru aphan dar padun nang, ani om ke minta jokplotji aphan vang asonte me pari pusi neli bang chiningrilo. Lapen laso ajai mek kedeng pon labangke kedamtang 2012 aningkan pensi labangso Langparpan sok longtar along kepali dam pensi sok aminu kechohang dom pangcheng ponlo. Lapusonsi vangbom vangbom pen penang an abangke ningkan 10 nangplengtanglo. Lapen kedam kevang sitame thang kesung keboi ave pusi alangli ahin pen puthot pachini ponthu. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Laki hamsi ya. Ali, hola bang sini. Hola, koke bidi bang ke neli 50 throk ke mati, koke balu bidi ke neli. Labang samene ene lang. Nang di bang. Tension. Tension. Nangtum komantu pensi kechinilo lapen ko-an aningkan lapen neng pen kedamtang nangtum ladak labangso Soklongtar along nangkehumri ke. Nelitum dak Soklongtar along kevang chek ke 2012 aningkan si kevang. Neli mane arnam kelong icheng ke 2010 aningkan si kelong mati. Anke ningkan hini padakdet pensi nelitum mane hadak ke minu methek do tangho. Abor akan pi tangho pu pensi anke nelitum ke 2012 aningkan pensi dak kevang iklo. Anke peneng pen ningkan kep lo dak kevang. Ningkan kep. Mane ningkan pho lote nangpachok nang pulo ningkan pho chok-et lo. Anke chok-et pen tangko ningkan pho thu an lo peneng nangke-en thu. Lapen la nanglitum an akhei lo kevang pen nanglitum ko-an kasiksak lason ke tu untuk pon iklo. Kasiksak ke do-ikvik lo. Athema minu methek ke-en isi abor akan si nangke-en pinak lo apot. Kasiksak bang do-ik-o lo. Ahut pen ke arve kejang sitame puri lo. Ahut pen ke arni keso sitame puri lo. Sitame abor akan ke-en pulote chepaduk-ik nangkok lo. Mane kecholonglokji aphan si nelitum ta kevang lo mati. Chepadukde pin pen joike pen ke yarason sitame longle, lasi chepaduk krim pensi nelitum vang kevang nangkok lo. Duk padik krim, duk padik krim. Lason nakthak lo. Tangte la kedamtang la kechengsi aningkan bang ko-an arat chetong? Halaso ahut nelitum kevang cheng ahut sitame do-o, bang 25 halaso ahut kevang cheng ahut ta. Rong ko-an chetong? Halaso ahut kevang cheng ahut pen sitame nelitum rong pho ne chetong. Tangte pini ladak nangtum kechetong? Pini kachetong la do-ikvik jo. Bokolia Phonglokpet pen ta do. Lapen sitame center Karkok pen sitame do. Lapen sitame nelitum Phuloni le he. Dak Chomang Rongphar arong pen ta do. Lapen te Bey arong pen sitame do. Lapen sitame Kiling arong pen sitame do. Lapen te nelitum dak Bachok Rongphar arong lo, Phuloni Bachok Rongphar arong pen ta do. Nelitum adung Terang arong ta do. Lapen te angko Rongpi arong, Dok Rongpi arong ta do. Lapen te Terang, tho hala Salawor he. Lamba Teron arong pen ta do. Lapen te Panigom pen ta do. Pini ta mane arong do. La ini Karbi pen akaprek, le Karbi aso pen akaprek atum ladak lason nangkehumri kevang thekdun long ma? Thekdun iklo. Kosari atum aphrang aphrang nelitum vangve ako ahut ke Kosari atum si bang nangke-en-en. Kosari Kokrajhar pen Kosari atum si dak kevang vang. Nelitum arong along si bus pasang tan titi lo, ahut ke nelitum asor ke chinidun ik-e, kopi apotsi bus pasang tanpo, vang ekdom akelok ri titi ma pu chinine. Amat non aphi aphi si dak iliphi abang si nangthanlo, Soklongtar iliphi abang si nangtum ta vang oi, bang Kosari atum ta dak pensi keplang pon rentilo, aminu methek nangche-en noi, abor akan nangche-en noi, nangtum ta kachepacholongji aphan pulote pu amatsi nelitum vanglo. Non abang ke dak vangdet pen ke ani om ke do rentilo, adon tin hem ta ani om chot kalilo, non abang cho un-eset, jun un-eset.